Timɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli d yiwen umedruz n wesɣan d tussna akked tɣerma, d yiwet n temɛemmert deg lqella n temɛemmrin n tmurt n Leqbayel i mazal qeddcent deg leqrun-aya alma d ass-a. Lameɛna, uqbel ad d-nemmeslay ɣef temɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli, ilaq ad d-nemmeslay qbel ɣef win i tt-id-iǧǧan. Win i tt-id-iǧǧan akken ɣef isem-is i tettwasemma. D lwali ṣṣaleḥ d lɣut aṛebbani, Sidi Abu Zakariya Yeḥya ben Ḥmed Lɛidli. Ilul deg taddart n Tqerrabt n At Ɛebbas deg Iɣil Ɛli, ilmed neɣ iḥfeḍ Leqran deg temɛemmert Wan Ɛli i d-izgan zdat taddart n Tmuqra deg lweqt-nni. Syin akkin iruḥ ad ikemmel leqraya-ines deg temdint n Bgayet, ladɣa deg lweqt-is ulac tamdint i tt-yifen deg tussna akked tigget imussnawen. Dinna i yeɣra ɣef ufus imussnawen imeqqranen, amedya Ccix Abu Lɛebbas ben Ḥmed ben Brahim Lbeǧǧa'i, akken i yeɣra daɣen ɣef ufus n Ccix Abu Lqasem Lmecdali akked Abu Lḥasen Ɛli ben Ɛetman n At Mengellat akked wiyaḍ. Mi d-ifuk leqraya deg Bgayet, yuɣal-d almi d timɛemmert Wan Ɛli, s nnaṣiḥa n urfiq-is d umeddakel-is Sidi Ɛebderreḥman Taɛalibi, mbeɛd mi t-icewwer. Sidi Yeḥya Lɛidli d amussnaw iḥemmlen ttaṣewwuf, ibnan ɣef tezdi n wul akked tnefsit. Tiget n lewqat-is isɛedday-ihen deg txelwit-is i d-izgan deg wasif n Busellam, zdat lḥemmam imi semman tura ɣef isem-is. Ilmend n liman yeqwan yellan deg wul-is, d lḥikma akked tussna i yeččuren allaɣ-is, d wawal aẓidan imi d-iberru yiles-is, ismal-d Ṛebbi ulawen n medden fell-as. Mcercaren-d fell-as ṭṭelba deg yal amkan, lamma ur sen-tekfi ara temɛemmert Wan Ɛli. D ayen i t-iǧǧan igra-d lsas i temɛemmert d tajdiṭ deg taddart n Tmuqra, imi qqaren tura tamɛemmert taqdimt, deg tneṣṣafit n lqern wis 9 lhijri. Iburek Ṛebbi deg tussna i s-d-ifka, issufeɣ-d aṭas mačči drus n ṭṭelba akked imussnawen i yeddmen taftilt n tafat n wawal n Ṛebbi, ssawḍen-tt ɣer yal amkan. Ad d-nader kra kan deg-sen d amedya, Ccix Zerruq Lbernusi Lfasi Amerruki. Yura-d taktabt imi isemma Qawaɛid Ttaṣawwuf, neɣ Tigejda n Ttaṣawwuf, yura-t-id deg temɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli deg Tmuqra. Ad d-nader daɣen Ccix Muḥemmed Ɛli Ṭrabulsi. Yuɣal d amussnaw d ameqqran, iceggeɛ-it lbaca n tmurt n Lezzayer i wakken ara immag d anmahal neɣ d l'ambassadeur n Lezzayer deg tmurt n Lmerruk deg lweqt-is. Fell-as daɣen i yeɣra umussnaw ameqqran Ccix Ḥmed ben Yusef Lmelyani akked lwali ṣṣaleḥ Ccix Behlul ben Ɛaṣem, akked Ccix Muḥemmed ben Ɛli Lxerrubi, i d-isseftin, i d-issefhmen taktabt imi qqaren Lwaḍifa i d-yura Ccix Sidi Yeḥya Lɛidli, akked waṭas imussnawen d lawliya i d-issufeɣ, ur ɣ-tekfi ara teswiɛt i wakken ara hen-d-nader s umata. Ihi Sidi Yeḥya Lɛidli issaweḍ tabrat n wawal Ṛebbi i kra wi t-id-iqesden, lammi d asmi t-id-iwweḍ lajel-is, aseggas n 881 lhijriya, 1476 deg tlalit n Sidna Ɛisa, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-iṛebbi n at lǧennet. S ufus n tarwa-s, d tarwa n taddart n Tmuqra, ddmen asafu n teftilt s wawal Ṛebbi d tussna i d-yeǧǧa Sidi Yeḥya Lɛidli. Syin akkin, timɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli tkemmel deg leqdic-is lammi d asmi tekcem Fransa. Aseggas 1851, mi tekker tegrawla deg tmurt n Leqbayel, Bubeɣla yufa-d timɛemmert n Sidi Yeḥya ɣer tayet-is. Fkan-as-d afus s wayen imi zemren, ama s yergazen, ama s ṣṣlaḥ, ama s lɛula n temɛict. Ilmend wakka tuta Fransa amek ara tesserɣ timɛemmert-agi, iḥun Ṛebbi temneɛ, anagar kra kan i yerɣan zzi-s. Lameɛna deg tegrawla 1871, timɛemmert-agi ur temniɛ ara. Mi twala Fransa timɛemmert-agi n Sidi Yeḥya Lɛidli, tedda s lqewwa d terbaɛt n Ccix Aḥeddad d Lmeqrani. Lɛesker n Fransa imir irra-d ttar deg temɛemmert-agi, sserɣen-tt, mḥan later-is, ur d-ǧǧin zzi-s acemma. Lammi d aseggas 1937, ifuk ṭṭrad, fukent tegrawliwin, tella-d kra n talwit. Lɛeqqal n taddart n Tmuqra, f ixef-nsen Ccix Ṭaher Ayt Ɛelǧet, ɛellen-d ula d nutni tadukli i iqedcen i wakken ara d-rren timɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli. Ihi s tdukli n yergazen-agi, tikti tuɣal-d d tidet. Ldint tewwura-ines, zaden-d fell-as ṭṭelba, tecceɛceɛ zzi-s tafat n Leqran tikkelt nnaṭen, tefka-d tafat-is i tmurt merra. Ccix Ṭaher Ayt Ɛelǧet, ad t-iḥrez Ṛebbi, issufeɣ-d luluf n ṭṭelba, irebba-ten s tterbiya n ddin n Lislam. Irni iẓẓa-yasen deg wulawen-nsen leḥmala n tmurt, d wamek ara jahden fell-as, ad d-fken iman-nsen d asfel fell-as. Tefka-d temɛemmert ay imjahden deg tura, tefka-d daɣen irgazen imusnawen i ddmen tamurt deffir stiqlal. Ayen izreɛ Ccix Ṭaher deg temɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli, imɣi-d, iban-d deg tegrawla n 54. Laxaṭer timɛemmert-agi tburek tagrawla. D ayen i ǧǧan Fransa akked yerfiqen-is ɛellen-tt-id deg leqbal, semman-as tussna n warẓaẓen. Yiwen wass n wussan n wayyur n ɣuct 1956, 16 imafagen neɣ les avions n Fransa utan-tt-id timɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli s lbumbat, rran-tt d luṭa. Mbeɛd mi temḥa Fransa timɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli, Ccix Ṭaher akked ṭṭelba-ines ssersen leqlam, ddmen tamekḥelt, ulin s umata ɣer udrar. Ugar n 100 deg-sen ɣlin d imeɣrasen d ccuhada ɣef tmurt, ahnaya ismawen-nsen deg telwaḥ n rrexxam ad d-cehden i leǧyal. Ma d widak i d-ileḥqen azarug neɣ stiqlal, amedya, amusnaw aneɣlaf iɛeddan Mulud Qasem n Ayt Belqasem, ad s-yeɛfu Rebbi, Ccix Muḥ Crif Gaher, illan yakan d aselway n tseqqamut n lfetwa, ad s-yeɛfu Rebbi, d lkulunil Muḥend Ṭaher Buzɣeb, d aneɣlaf iɛeddan, akked wiyiḍ-nni ur ɣ-tsumeḥ ara tegnit ad d-nader s umata. Deffir stiqlal, tarwa n Tmuqra bnan timɛemmert n Sidi Yeḥya s wadda, ldint-d tewwura-ines i ṭṭelba aseggas 1968. Ccix Ṭaher akked yerfiqen-is qedcen fell-as, wwin-d lecyax ifazen deg tmurt, ɛerḍen-d ula d lecyax deg tmura n berra, am Tunes d Maṣer, i d-iceggɛen azal n 17 n lecyax d imusnawen i d-iffɣen deg Lazher. Gar-asen ccix ameqqran Fuad Muḥemmed Ɛebdu, d mmi-s n mmi-s n limam Muḥemmed Ɛebdu. Aseggas 1979, ɛawden-as i temɛemmert lebni d ajdid, zzay-s lǧameɛ i tẓallit akked leqraya n Leqran, xemsa tneɣritin neɣ les classes, 15 n texxamin i nnbat, d umkan n lmakla d usired akked tnemhalt, lidara. D acu kan, asirem ameqqran n yimḍebbren n temɛemmert-agi, d asmi ara ifak lmecruɛ i d-yeran deg leqbal-nsen, i lmeɛhed ara yilin d atrar, ad yili gar imeqqranen deg tmurt. Lameɛna tagnit n temɛemmert n Sidi Yeḥya taggara-agi ur tecceɛceɛ ara am zik-nni, imi ḍeɛfen iɣbula s as-d-tekken idrimen. D ayen i d ssebba neqsen fell-as ṭṭelba imi ur tezmir ara i tṣerrift-nsen, mbeɛd mi tella tettawi azal n 500 n ṭṭelba deg zzman-is. Ad d-nesmekti kan belli timɛemmert n Sidi Yeḥya Lɛidli mazal-itt tesselmad, tesseqray Leqran s ttawil aqbur, s telwiḥt d tedwalt d tɣanimt akked ssmex. A wi yufan, ad neɛdel afus deg ufus, ad neṭleb Rebbi a ɣ-imel abrid ayeffus. Ad ceyyɛen dderya-nsen ad ɣren, ddunit i laxert. La tamurt n Leqbayel, imamat ula ḥedd, kuni da lǧameɛ-nneɣ, sɛan, atna deg ṣṣeḥra i ttasen.